дәстүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Беймәлім орманның қаһарманы. Беймәлім орманда біреу көмекке шақырып жатыр. Мәссаған, абай болсаңдаршы. Алақай! Трито, сен беймәлім орманның бас қаһарманысың. Ұста! Егер қиындыққа тап болсаң, кез келген уақытта мені шақыра бер. Өйткені мен қаһарман Тритоамын. Трито, Трито! Не? Дуда? Саған қаһарман керек. Не? Нен айтасың? Бұл түсім екен ғой. Түсіңбе, не жайлы? Айтшы, айтшы! Айтатын түгі шақ. Айтсаң шет, айтшы! Не? Мәссаған, қаһарман Трито, сен қаһарман болдың ба, Трито? О, керемет! Бірақ мен ешқашан қаһарман болмаймын. Неге? Өйткені мен тым баяумын, әрі өте яушақпын. Оның сіне үнемі ұйықтайды. Жоқ, дада үнемі әркімнің қаһарман болалатын айтады. Мен бол алмайтын шығармын. Кездескенше, Дуда. Қайрылы түн, қаһармандар туралы түстер көруді жалғастыр. Қаһарман? Тритоның нағыз қаһарман болуына көмектескім келеді. Бірден есте аламын ба, оны ойластыру керек. Дайын. Мәссаған үсімдіға енді қайттым. Батпырауығымды біреу әпере салса ғой. Өтінемін, көмектесіңдер. Дуда, не болды? Қаһарман Трито, батпырауығым ағашқа ілініп қалды, оны ала алмай жатырмын. Не, мен оны тез аға берем. Трито, абайласаңшы, мен әперейін. Батпырауық сенікі? Я, рахмет. Бәрі бұлай болмауы керек ет. Пинкарға жап. Батпырауықты кез келген жерден ұстай алады. Ол беймәлім орманның нағыз қаһарманы. Бірақ мен беймәлім орманның қаһарманы Трито болса деп едім. Не? Скот! Кот! Не, қаһарман? Бұл ақылға сыймай. Беймәлім орманның қаһарманы басқа емес. Менмін, көркем Скот! Қаттырақ, қаттырақ! Өте жақсы, осында қалып апаларыңды күтіңдер, мен қазір келем. Трито, Трито! Бір жағдай болды. Не? Үйректің балапандар адасып қалыпты, олар жылап жатыр. Оларға көмектес аласың ба, Трито? Е, тек оларға айтыныма күмәнім бар. Көмектес алам ба, білмеймін. О, не дегенің? Қолыңнан келетініне сенімдімін, Трито. Кеттік. Міне, олар осында. Не, ей, Дуда! Скот, сен не істеп жатырсың? Өзің қалай өлесің. Адасып қалған балапандарға қарап тұрмын. Нағыз қаһарман осылай істеу керек емес пе?
Өте жақсы, енді шымен кетті. Бірақ Трито. Ах, Скот. Не болды? Сен неге бұлай істедің? Трито оларды құтқармақшы боп еді. Ол қаһарман болуы тиіс. Мұнда бірақ қаһарман бар және ол менмін. Кәмпит бер, кәмпит, кәмпит. Тағы керек пе? Жетер. Бер, бер, кәмпит, бер, кәмпит, бер, кәмпит, кәмпит, кәмпит. Танаш, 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 қойындар деймін. Дегіме полит шақырайын. Қазір қойындар деймін. Қазір шақырамын. Танаш. Кәмпит, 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 кәмпит. Кәмпит. Балақайлар, апаларыңды бірге күтейік. Менің атым Трито. Сендердің аттарың кім? Тритоны қалай қаһарман қыламын? Трито әрине көп ұйықтайды, есесіне ол күшті. А, дұрыс! Мен Тритоның күшін қолданамын. Тездет! Не, Пиги-Паги, қайда шығып барасыңдар? О, Трито, бізбен бірге барасың ба? Скот өзінің күшін көрсеткісі келеді. Ол бөрінені жылжытады. Керемет! Та-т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 а
Бірене мұнда қайдан жатыр? Өте алмаймыз, жол жабық. Трито осында болса керемет болар еді. Мына бірінені бірден алып тастар еді. Мен оны пинкардың көмегімен алып тастайын. Тоқта! Не? Мен Скот беймәлім орманың қақырманы, бірінен өзім алып тастайын. Не? Зілдей сияқты ғой. Түк етпейді, бұл істі өзім тындырам. Трито қайда? Скот! Трито неге келмей жатыр? Скот бірінені көтеріп алса қайтемін. Беймәлім орманның нағыз қақырманы кім екенін біз енді анық білеміз. Негізі қақырман болу мүлде оңай емес. Күш, батылдық. Және ұсып келбет, осының бәрі болуы шарт. Қара дуда, қақырман, ол мен. Мен кереметпін. Бірене жұлжын бара. Көрдіңдер ме? Атақ болса болса. Мен саған бірінені жұлжытқаныңа сенелер емеспін, Скот. Сен кереметсің. Тоқтаңдар, бірене өздігінен домалап барады. Төменде біреу болса оған қауіп төніп тұр. Онда кім болуы мүмкін? Жоқ, онда мұсық көлік бар. Менің бағалы мұсық көлігім төменде. Ой, сұмдығай, отырында. Абайла! Бірене қашып кетті. Мұсық көлік, мұнда біреу бар ма? Кім бар, көмектесіңдер? Өтінем! Өтінем! Енді не істейміз, бірене тым жылдам домалап бара. Көрдің бе? Көрдім! Скот! Скот, мұнда қара! Аман екен ғой! Мұсық көлік! Мұсық көлік! Мұсық көлік! Қызығай, бүріне қайда кетті? Не? Мұсық көлік аман ба, ал бүріне қайда? Соны айтам, ол қайда кетті? Сиқыр дерсің. Біреу бүрінен ұстап алды, ол қақарман ба? Қақарман? Біз оны төрт көзімізбен көрдік. Мұсық көлікті құтқарған қақарман бұл... Нағыз қақарман бұл... Да-да-да-да-да-дам! Қақарман Трито! Қақарман Трито! Сендерге не болған балала? Міне кей Трито! Сен адасқан балапандардың аналарын таптың. Мұсық көлікті құтқарып қалдың. Сондықтан беймәлім орманның қақарманы... Трито! Я! Я! Тритоны беймәлім орманның қақарманы деп жариялаймын. Қақарман Трито! Алақай, алақай! Рахмет, қақарман Трито! Ол да сөз болды ба? Қақарман болу туралы арманым орындалды. Жан-жақтарына қараңдаршы, балалар. Сендердің араларында да ұялшақ қаһармандардың бар екені сөзсіз. 2017